magi ranaka onrong paccalang. Yako dijeppunya ro di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama saya, Elias Channel. Pada kesempatan kali ini, saya hadirkan khutbah Jumat yang berlangsung di Masjid An-Namirah Labalili pada hari Jumat, tanggal 5 Januari tahun 2024. Selamat menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. فإنه سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Jamaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki mappuji lao sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Puang maraja akkamase lao ri atanna. Degaga napasilaingeng Puang Allah Ta'ala pammasena. Gangka natentuangngi alena rupa tauwe, passarangngi alena pole ri akkamasena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nasehingga engka matti ri esso ri monri, engka nataro Puang Allah Ta'ala seddi onrong, onrong anyameng-nyamengeng khusus napunnai tau riamaseri Puang Allah Ta'ala, iyana yasengnge suruga. Pada rilellungngi pammasena Puang Allah Ta'ala, nadiruntuk toni onrong anyameng-nyamengengnge. Engkata seddi nataro Puang Allah Ta'ala onrong ri panrasa-rasana to madorakae. Tau napassarang alena pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba napegau'na maneng pappesangkana Puang Allah Ta'ala, nabelai passuroanna Puang Allah Ta'ala. Iyana riasengnge ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia mappasalama Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Surona Puang Allah Ta'ala, nautus Puang Allah Ta'ala untuk patallengekki mappekkogi lao-laona, nadiruntu'i pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, yang banyak kita dengar adalah sunnatul Rasul. Itu adalah salah satu jalan bagaimana kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, boleh dikatakan dengan bahasa Al-Quran, haihata, haihata. Atau dalam bahasa pepatah Indonesia, jauh panggang dari api. Atau dalam bahasa Bugis, ala mammase-mase itu tauwe narekko melo naruntu'i pammasena Puang Allah Ta'ala, nasiborokkoreng lao lalenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi rupa tauwe ketika dijeppui makkada maggangkaki ri salah seddi onrong pura dirampe onnaero, imma igi suruga onrong anyameng-nyamengeng, imma igi ranaka onrong paccalang. Yako dijeppunya ro dipaham dan diyakini, pasti engka sikap atau ketentuan dipikkiriki nadiola ri lalenna atuo-tuongetta iyewe. Nasaba ko makkedaki, tega ka lo maggangka. Yako cenna pole di duae onrong, yako cenna suruga uteppa, ranaka uteppa, ranaka utuju. Nah, iyawe atuo-tuongengnge lalenna tiwiki matu tatteppa ri ranakaeka atau ri surugae. Degaga tentuang ritikkeng, degaga kepastian dijeppui, degaga mannessa. Tetapi sayangna idi rupa tauwe kadang menginginkan surga tapi menempuh jalan ranaka, jalan neraka. Menginginkan rahmat tapi menempuh jalan murka. Kita ambil contoh. Nah, pammasena Puang Allah Ta'ala bahkan nama. Ini artinya mencampur dua istilah yang sebenarnya bertolak belakang. Engka ga pappujinna Puang Allah Ta'ala nataro ri anunna cecce, engka ga pammasena Puang Allah Ta'ala nataro anunna pisangkangnge. Itu pertanyaan kita. Maka perlu kita mengambil pelajaran bahwa di dalam Al-Quran disebutkan orang-orang yang benar-benar menginginkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita renungkan firman Allah di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 2, juz 2. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Ya, kalau dibettuangi dalam bahasa Ugie, majeppu sitongeng-tongenna wawang mateppe'e. Tau mateppe. Walladzina hajaru, nennia wawang berhijrah. Malekka dapureng. Wajahadu, nennia mattongeng-tongeng fi sabilillahi, ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Ulaika yarjuna rahmatallahi, iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala tau wawang, kelompok, golongan, anggota, organisasi, yarjuna rahmatallahi, yang benar-benar menginginkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa kita lihat kesimpulan sementara. Siapakah orang-orang yang menginginkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya istilah ini tidak bercampur aduk dalam perilaku? Satu, orang yang beriman, wawang mateppe. Yang mana dalam kategori orang beriman? Bagaimana di dalam hati itu istilah iman? Kita ambil rumus yang paling singkat. Iye wawang mateppe'e, ceddi bawang tu natang makkedawi, ya ko maja upegau maja to uruntu, ko madeceng uruntu, madeceng to uruntu. Ya ko nasuroka Puang Allah Ta'ala upegau, napuji Puang Allah Ta'ala, ya ko nacecce Puang Allah Ta'ala upegau, pasti nacecce Puang Allah Ta'ala. Begitu rumusan sebenarnya dalam iman yang kita dengar itu kebanyakan adalah tanda-tanda. Ada tanda-tanda yang terpakai, ini, itu, ini, itu, ini, itu. Tetapi di dalam hati kita, engka ga iyaro ditaro, makkeda, ya ko nacecce Puang Allah Ta'ala upegau, pasti nacecce toka Puang Allah Ta'ala. Ya ko napuji Puang Allah Ta'ala upegau, pasti napuji ka Puang Allah Ta'ala. Coba kita rumuskan itu dalam bahasa iman di dalam hati kita. Al-Quran berkata, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Narekko mappedecekko, mupedecengi alemu, narekko pegauko ja, mujari ri alemu. Bahasana Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge juz 15. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu rumusan yang paling sederhana di dalam Al-Quran tentang iman itu. Maka kita meyakini, jika napojiwi Puang Allah Ta'ala pegau, pasti narekka pammasena. Narekko naceccewi Puang Allah Ta'ala pegau, pasti narekka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Maka kita tidak akan mencampurkan istilah judi dan rahmat, foto dengan rahmat, minum dengan rahmat, mappangati dengan rahmat. Tidak mungkin. Nasaba degaga nataro Puang Allah Ta'ala pappoji ri anu nappesangkangnge. Hadirin jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang kedua, apa itu orang, siapakah orang-orang yang menginginkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Adalah orang-orang yang berhijrah. Dalam kesimpulannya adalah, degaga rupa tau, degaga atassalanna, degaga rupa tau, degaga kekuranganna. Ajangankan lagi lokkaki mabboto, lokkaki minung, lokkaki mappabbitte, lokkaki menna, lokkaki maga, lokkaki maga. Massumpajakki lagi, engka mupa kekuranganna. Jadi dicerita ko kesalahatta, nappesangka Puang Allah Ta'ala dipegau, aja dicerita ro marasa di salata. Massumpajang na nabi belum tentu iyaro napuji Puang Allah Ta'ala, nasaba kemungkinan nappaki takabbere, mompo manenni andi pikkiriki. Nappaki mabbaca Fatihah, taggala-gala Fatihah, nasaba dengngerang jama-jamangnge. Nappaki roko, nappaki sujud, cedde bawang padengngeratta, kita roma Puang Allah Ta'ala, megangngi ri jama-jamang linota. Itu juga merupakan satu kekurangan kita. Satu kekurangan kita. Tetapi, nawereki Puang Allah Ta'ala kesempatan, kurangi iyaro kekurangannya. Kurangiwi kekurangannya. Kurangiwi kesalahannya. Itulah yang dimaksud orang-orang yang berhijrah. Iyanaritu nasalai anu nacecce Puang Allah Ta'ala, nakurangiwi anu nacecce Puang Allah Ta'ala, nakurangi kesalahanna, napekko-pekko bicarana, natambai lalenna puji Puang Allah Ta'ala, tatteppai ri lalenna pammase. Itu adalah makna hijrah. Nulle bunga motoki, tappa tiba-tiba buka di HP. Jadi sadar maggosip di WA, maggosip di grup-grup Facebook, maggosip di grup-grup Instagram dan Twitter dan lain sebagainya. Nappaki bunga moto. Engkana kesalahatta. Itu kalau kita sadari bahwa makkedaki nacecce Puang Allah Ta'ala. Paling tidak engka kesadaran makkeda issenni pasilengangngi, iya tega napuji Puang Allah Ta'ala, iya tega nacecce Puang Allah Ta'ala. Engka kesadaran, itu adalah salah satu contoh orang-orang yang berhijrah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang ketiga, kelompok orang-orang yang benar-benar menginginkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang bersungguh-sungguh di jalan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjidta nanti dibangun. Ini Jumat keberapa kita dengan ngerti. Tetapi engka tu laleng Puang Allah Ta'ala natarongakki. Nulleka massamaturusi, mattongeng-tongengi, maggangka kulleni, pajajiwi bolana we iya we Puang Allah Ta'ala. Iya to sebbu'e, nulle naringengi, massumbang 1 juta, 2 juta, mungkin. Tetapi orang yang ekonomi rendah, ekonomi lemah, 500, mungkin berat. Tetapi ketika kesungguhan itu muncul, attongeng-tongengnge mompo, maringan nasedding. Itu salah satu contoh bahwa orang-orang yang berjihad, bersungguh-sungguh di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jemaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tiga kelompok orang-orang yang benar-benar menginginkan pammasena Puang Allah Ta'ala di lalenna iya beleno. Kemudian yang terakhir, ada satu ayat di dalam Al-Quran surah Yasin menegur kita dan mengingatkan kita. Ketika Puang Allah Ta'ala napancajiwi linoe, langi nennia tanae, tasi nennia angingnge, natarong Puang Allah Ta'ala koromai tona-tonangeng. Di langi'e engka kappala luttu, di tasi'e engka kappala lolo, di tanangnge engka oto, engka motoro, engka segala macam tona-tonangeng natarong. Lalu ketika Puang Allah Ta'ala napakennangekki paccoba, engka kappala telleng, engka kappala buang, engka oto talleppo, engka motoro dilelu, engka salama, engka to matteru. Iyana salamae, naseng Puang Allah Ta'ala, "In nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadhuna illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Naseng Puang Allah Ta'ala, iya to nakenna paccobai ri laleng tona-tonangengnge. Iya salamae, nakkelori tu Puang Allah Ta'ala ko tu dua. Rahmat. Iya masa bettu na salama. Karena bettu tau, palemma kappalae salama. Khatib pernah merasakan kappala utunangi tallemme. Kappala ketika ikut berlomba hafalan Al-Quran 30 juz daerah Sulawesi Tengah, tallemme kappala bola. Natarongki Puang Allah Ta'ala salamakeng. Tapi iya we asalamakengnge, naseng Puang Allah Ta'ala, dua mitu saba'na passalamako. Nomoro seddi lo mettoka maseko. Nomoro dua, warekko kesempatan. Upattempoko. Ketika dosamu namu salama, namu patteru-teru dosamu, itu tanranna degaga narekki Puang Allah Ta'ala pammase ri lalenna lino nennia esso ri munri. Tetapi ketika madosaki napasalama, narekki Puang Allah Ta'ala amaingekeng sarekkuammengngi weddikki pemeng lisu ri laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Maka sekarang kita lihat, sekarang kita lihat, engka tau malasa, salama malampe sunge. Engka tau peddi, salama malampe sunge. Engka tau madosa, salama malampe sunge. Engka tau malebbi ri agamana Puang Allah Ta'ala, maponco sungena. Apa kesimpulan yang kita ambil? Pak, kebanyakan biasa dingkalinga magi ro panrita-panrita marompo, maponco sungena, maponco umuruna. Iyami tak mega dosana, malampe sungena. Iyami mappala-pala malampe sungena. Iyami koruptor malampe sungena. Aga makkatta ro? Akkattana Puang Allah Ta'ala, iwerengngi kesempatan sarekkuammengngi lesu pemeng Puang Allah Ta'ala, iyarega ipattempowi jakkammengngi tobai, sehingga iwerengngi atobakeng ditutukeng maneng Puang Allah Ta'ala dosana, na sehingga nasabari weddingngi salama lino nennia akhirat. Maka kesimpulan yang kita bisa ambil bahwa rahmat itu adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Melo mi dilellung-lellung dengan cara yang benar, bukan dengan cara kita sendiri, lalu malaki istilah namaseika iya Puang Allah Ta'ala. Itu belum tentu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah sementara kita ambil dari khutbah yang sempat khatib angkat di kesempatan kali ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا ربنا يا قاضي الحاجات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton di channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.